Dyma Darla. Daeth hi o hyd i'w swydd ddelfrydol drwy raglen Twf Swyddi Cymru plus Llywodraeth Cymru. Mae hi newydd gwblhau ei chymwyster NVQ mewn trin gwallt, ac ar hyn o bryd mae'n gweithio yn Henderson & Co fel steilydd iau. Roedd Darla yn ei chael yn anodd credu yn ddi ei hun, ac ei bod yn gwybod ei bod hi eisiau gweithio mewn diwydiant creadigol, doedd hi ddim yn gwybod pa yrfa fyddai'n mynd a'i bryd. Diolch i gefnogaeth Twf Swyddi Cymru plus, aeth Darla i ddiwrnodau blasu i weld beth oedd ar gael iddi. Y profiadau yma wnaeth ei helpu i ddarganfod ei bod yn frwd dros drin gwallt. Cafodd gefnogaeth amrysiadwy gan ei thiwtor ar ei thaith et waith. Gyda'i gilydd, buon nhw'n gweithio ar sgiliau hanfodol Darla, fel datblygu ei CV, ac ymarfer ar gyfer cyfweliadau go iawn, a fi'n helpu iddi wella ei hyder cyn mentro i fyd gwaith. Ers dechrau ei swydd yn Henderson & Co, mae Darla wedi datblygu llawer o sgiliau, gan gynnwys torri, lliwio a steilio gwallt. Mae hi hefyd wedi dechrau datblygu ei restr gleientiaid ei hun. Mae Darla yn ddiolchgar i Twf Swyddi Cymru plus am ei helpu i weld ei potensial, ac mae hi bellach yn edrych ymlaen at y dyfodol, gan gynnwys taith i weithdy sioe ffasiwn Kevin Murphy i ddatblygu ei sgiliau. Fel Darla, efallai dy fod yn ansicr beth sydd nesaf i ti, a dy fod eisiau cymorth i ddod o hyd i yrfa roi ti'n ei mwynhau. Os wyt ti rhwng 16 a 45 oed, mae Twf Swyddi Cymru plus yn cynnig hyfforddiant a chymorth pwrpasol i dy helpu i fagu hyder ac ennill cymwysterau newydd ac i dy roi ar lwybr tuag at yrfa roi ti'n teimlo'n frwd drosti. Neidio ymlaen i'r rannau da gyda Twf Swyddi Cymru plus. Gysyllta â Cymru'n gweithio am fwy o wybodaeth.